Guk sung ka el sung ciang lui ging za in, huidang hong nung hiauhiau. Tua ahih ciang la kongsa hong honpa, bangzah na lian, bangzah na lian. Tua ahih ciang kong phat hi Topa aw, nang na lian hi, nang na lian hi. Kikona tawh Khazih hong pai khit ciangin hong ciahpih ding bangzah ka nuam ding hiam? Tua ciang kiniamkhiatna tawh ka kia ding a, ka Pasian lian hi ci-in ka kiko ding. Tua ahih ciang la kongsa hong honpa, bangzah na lian, bangzah na lian. Tua ahih ciang kong phat hi Topa aw, nang na lian hi, nang na lian hi. Ap ni. Nisim naisim kote nuntakna hong cingkem a vanglian kong biak Topa, kal khat sung khempeuh ka hawh ka paina uh, ka sep ka bawlna uh ah na Kha Siangtho tawh nong makai a, tuni-in na biakinn siangtho pan ahi zongin, online pan ahi zongin, nangma Sabbath nite a dawn thei dingin hun hoih hun manpha nong piaknate hangin lungdamin hong kong phat uh hi. Topa, ka hunte sungah na Kha Siangtho in nong ompih inla, ka zak uk na thute ahi zongin, a kisa ding na late ahi zongin, nangma minthanna hong hisak inla, nang tawh kinai zawk semna hong hisak in, ka hunte khempeuh na Kha Siangtho tawh nong makaih ing uh cin, na Tapa ka Topa Jesu min suangin hehpih ngenin kong ki-ap uh hi. Sangin a vanglian kong biak Pa Pasian aw. Amen. Tuni eite Pasian kammal tawh tha hong pia ding ahi hun neipa Lai Siangtho thubulphuh simna hong nei ning. Peter masa a lian 3 a neu 8, a tawpna ah kong gennop thu in, lungsim le ngaihsutna kikhat nei-in, unau ki-itna lungsim nei unla, migi-in kiniamkhiat un. I simkhiat Pasian kammal tungtawnin mimal tankim Topan thupha hong buak kim ciat ta hen. Special song om kei mate. Special song om pak kei na, na khat upate lam pan thuzaksak na Pa Piang, Elder Pa Piang in nei pak hen la maw, tua ciang, thuzaksakna a man khit ciang a huam thungen ding Upa Pa Piang, Elder Pa Piang mah a cial hi pah hangin ah, thungetna a hel ding pen ama lungsim suah a suak teng hi in cin, a thupi ah bel i pawlpi suah dam lo teng phawk ni na, tua ciang, i siapa vai maw, i pastor sapna vai, tua zong hong manlan theih nading le, sang naupangte zong Topa thupha tawh maikal ah sang kong hong sang a kahta ding ahih cianga Pasian in damna hong piak tek nading tua zong phawk leng maw taw. Tun Pa Piang a sam hi pah ni. Hello. Hai le thuzaksak ding pen Zing ciang ya upaten zaksak sa mah bangin ah Atlanta i sanggamte tawh combine service nei khawm ding in ah Sabbath School pen ei Tulsa pawlpi in tavuan la in ah sun hunpi khempeuh amau pawlpi lam panin tavuan hong la ding uh cih hi in ah hanthotna hong pia ding pen Sia Mang hi ding hi cih tua a thakin kitheisak phapha ni in ah i hun pen amau kipat hun le ei kipat hun kituak lua ahih manin ah amau zong amau kipat hun sangin nai lang hong saw zaw deuh ding uh a, ei zong i kipat hun pongman sangin nai lang zekai zaw ding ci in ah nai 15 Sabbath School kipan ding maw, ya Zoom panin ah i ki combine service pen tua a thakin kiphawksak phapha ni. Zing ciang pawlpi mi khempeuh i inn tek panin ahi zongin i computer tek pan i phone tek panin ah Sabbath School lesson a kipan sun hunpi dong Zoom ah i maitang ngiat kidawksakin lut kim tek ni ci a thakin kihanthawn phapha nuam hang. Thudaksak ding a dang zong om khan ci in ah upate hong zaksakna tungtawnin hong tung ding Sunday nitak pawlpi meeting om ding cih khat maw, nai 7, 7 a lang a kipan ding. Tua zong zaksak ding in cin. A dang zaksak vat ding thei khang in ah thunget ding tawh kisai pen i thunget ding tam mahmah in ah a masa penin i siapa hong tun theih nadingin ah a beisa in thute i ngen a, i theih bangin ah hih lam pan a kisam ei pan theih bangbang i pannate Topan thukimpih in ah tampi tak kigualzo to ta in amau India lam panin ah tanzung kihon ding, tanzung lut ding a kisam bek ahih manin ei mihing lam panin ah i lungdam mahmah mah bangin ah i galpa dawimangpa na dipkua mahmah leuleu in ah thu deihtak i nget kei leh a patau i galpa pen i zawh theih nading leitung thahatna hi lo, ei pilna hi loin i khukte lei a pha a Topa kiang kiko a, i lungsim khempeuh tawh Topa kiang thu nget ding cih lo ei pan theih dang om lo hi. Tua ahih manin ah tua ni a kipanin ah tu mahmah in ahi zongin, tuzan ciang ahi zongin, Sabbath ni ciang ahi zong i hun ngah khempeuh ah an nek lup thunget ciang hi loin hun tuam vilvel mimal khat ciatin sehkhia in ah a diakdiakin ah i siapa hong tun mengmeng theih nadingin Pastor Thenga i masuana ding thu ngen ni cih a ciat khatna. A nihna ah i pawl sung a dam lote mah tawh hiah a diakdiakin ah Nu Vung, lawmpa Khupi i nu maw, tampi tak phatuam tla in ah dam siangtho ding kisam hi. Siavuante tung a hun manin kilak thei zel a, dam siangthona taktak Topa kiang om ahih manin ah tu ciangciang a kuamah tekin a phawk khempeuh in thu i ngetnate Topan dawngin phatuam toto in ah dam siangthona kisam lai ahih manin ah thu ngen lai ni. In a bei nungkal in ah zong Pa Lopi le Siama Man Thuahte i tano zato panin ah suakin ki-at in ah en biakinn ah thu i ngetsak laitak amau zong zato pan na ciah khin lianta cih thu nungza khang in ah tua zong lungdam huai mah tawh dam siangthona Topan hong pia inla nauno hong khan meng theih nading ahi zongin ah tua cih lo pawlpi sung a dam lo i theih lian om kei mah tawh i thunget ding pen mimal khat ciat in ah i tate ading, i khangnote ading, i makaite ading, i siate ading thunget ding tavuan mimal khat ciatin kei tawh kisai kei ciat lo a tavuan i neih lam a thakin kiphawksak phapha ni ci-in ah tua zong hong gen nuam lai ing in ah zing ciang hun man bangin ah kipan kik ding cih thungetna kei i ka phawk vat teng tua teng pulak hi ning. A dangdang notekin zong na phawk bangbang un ah na lungsim uh tawh thu ngen un la ken a gingkhian ngen dih hing. Tu in ah thunget kipan ni. Itna, hehpihna, vangliatna, minthanna tawh kidim siangtho, siangtho, siangtho vanglianpa Pasian, nang na siangtho a leitung na tate kote mawh nei hi ung. Nangmah ka Topa Jesu sisan hang bek tawh a siangtho thei hi ung a, himah taleh Topa, nin lakah a bual kikkik vokpi bang nuntakna himah le ung zong, Kong zuat kik hunhun un ah Topa itna tawh hong sang lai, na hehpihna kong hong khaksan nai lo itna Pasian khat kong neih khak manun mihingte lam pan lamet bei ngei loin lungmuangin lungdam thu kong ko uh hi. Tuni nong hehpihna thuphate hangin kal khat sung tawntung ka sep ka bawlna ciat uh pan gualzawhna hong ngahsakin ka zat ngei mah bangun nangmah bia dingin biakinn siangtho ciang hong tun ka Pa ka Pasian min siangtho patin lungdam thu kong ko uh hi. Tu-in kong lui uh biakpiakna nangma kiang vantung dong a bia a ban biakpiakna hong suaksak inla, hih kong biakpiakna hangun Topa ko a kihelte bek ahi lo online pana a za ngai mite, hih sunga kihel khangnote mahmah in ah nangmah naih zawkna ahi theih nadingin le nangma adingin nangma lungtang hong tuak biakpiakna hong suaksak ngiat ta in. Hih hun sung ka zat ding uh ahi ka saksa uh na min phatna late thupha hong hisak inla, den ciangin nangma kammal tawh hanthotna hong pia ding Pau a Lian i kam le muk le lungsim pumpite hong zatsak inla, a za a ngai mite adingin Topa aw, kilamthakna hong suaksak ngiat ta in. Topa tuni tuhun laitakin ah a beisa kha bangzah hiam khat a kipan ka hanciam ka gelnate uh nangman hong thukimpih in ah, ka pawlpi uh hong makaih ding sia ka teelnate uh hong thukimpih in, ka maban uh a banban pan hong gualzawhpih toto in tu-in a mong tung ding ka hi ta uh hi. Hih ciang gualzawhna hong pia ka Topa ka Pasian min siangtho patin lungdam thu kong ko uh hi. Ka masuan om lai khempeuh nangman tavuan hong la lai ta in. Pastor Thenga vai Topa, ya, tungsiahte lam pan ka za uh hi. Hih US lam panin tampi tak tavuan khinkhin in India tan zong a manla kihong a tan zong na lut ding bek kisam hi. Topa aw, a manla in kongkhakte hong honsak inla, hih Tulsa na pawlpi sunga Topa aw, upna neu mite ka upna a picin zawk nading ahi zongin, nangma thuman hong thei nai lo ka kim ka pam uh a, ka it uh ka sanggamte uh tungah thuman ka hawmsawn zawh nang ahi zongin, kote hong makai ding na mizatpa Pastor Thenga a manlangin Tulsa nong khak dingin hih lai mun pan hehpihna kong ngen uh hi. Topa na galpa a langkhat panin nawngkaisak nuamin, theikhol ahih manin buaina a piangsak nuam na galpa ka zawh theih nading ko lam pan hih theih khat zong nei kei ung, na huhna hong kitangsam ung. Kha Siangtho Pasian aw, kote sungah hong lut inla, a nin lungsimte hong haihkhiatsak inla, a siangtho lungsim, tunglam bek a ngaihsut lungsimte hong guan ta in. Hih leitung dop huaihamna le min le zate pan hong gualzosak inla, nangma thu ah a lungkim pawlpi mite hong suaksak ngiat ta in. Pawlpi makaite hong Topa ka kicillanate ko le ko kitheih bek hi lo, nangman hong tel pen ka Pasian na hi hi. Nangma dikna tawh hong tuam inla, nangma hoihna tawh hong tuam ta in. Ka mawhnate hong maisak inla, ka khelhnate hong sawp siangsak in. Ka masuan ah Topa nangmah tawh vaihawm khawmin, mihing pilnate suang hi zaw loin nangma pilna a suang pawlpite hong suaksak ta in. Support member khempeuh a thakin thupha hong piaksak in. Hong tung ding Sunday nitak ciangin meeting nei ding hi ung. Tua sungah Topa nangma thu hong gualzosak in. Kha Siangtho in mimal khat ciat hong hopih inla, kote leitung lungsim tawh thu kikum hi loin, vantunga nangma thu bek mah bulphuh in, nangma Khazih lungsim puakzia nei kawmin thu hoih thuphate kikumin pawlpi a khantoh theih nading vaihawm siamna pilnate hong guan ta in. Bek tham Topa zing ciangin zong hiah, nangma sungah ka sanggam uh ahi Atlanta pawlpite tawh combine service nei khawm ding ka gelnate uh nangman hong thukimpihna ahih manin na min phatin lungdam thu kong ko uh hi. Hih bang gelnate Topa thupha hong hisak inla, na pawlpi mite, thu um mite khat le khat kinai zawkna hong suaksak ngiat ta in. Khat le khat kimaingap kimeltheih zawkna hong suaksak ta inla, nangma minthan semsemna hong hisak ta in. Sabbath School lesson sungah hong makaih ding elder pa ahi zongin, sun hunpi a nangma kha hong vak ding pastor pa ngiat, i kam le mukte ahi zongin hong zatsak ngiat inla, kote hih leitung mahmah ki-it ngiatin vantung dongah a omkhawm dingte ka hihna tungtawn un, a beisan ka khialhkhakna omte kimaisak ngiatin Topa vantung lim a puakhol na tate hong suaksak ngiat ta in. Lungdam ung ei Pa, tu laitakin ah kote tawmno khatin biakinn kong zuat khak uh hampha kisa ung. Biakinn hong zuan thei lo, a diakdiakin damlohna hangin zuan thei lote Topa, na vantung mite na sawlsuk inla, damlote inn vakin na na vehsak dingin na hehpihna kong ngen uh hi. A diakdiakin ah a damlo ahi Nu Vung ka phawk uh a, a beisa ciangciang na hehpihna thupha tawh leitung mipilte khutsiamna, siavuante pilnate zangin a kibawl tohtohnate ah tu ciang nong gualzawhpihpih a, dam siangthona taktak ahih leh Topa nangma kiang bek mah om hi. Hong hehpih inla Topa aw, dam siangthona ngahin pawlpi mite mai, a tate mai, a mipihte mai-ah tetti pangin nangma hoihna a gen kik dingin dam siangthona nong piaksak nadingin hehpihna kong ngen uh hi. Topa nangma kiang bekah dam siangthona taktak om ahihna a thakin kong pulak uh hi, hong hehpih in. Topa nungkal in ah a nau nei thak Pa Lopi le Nu Man Thuahte i tungtangin zong lungdam thu kong ko uh hi. Nauno zong cidam, a nu zong cidam in zato pan ciah khin a in, Topa nangmah in ah hih innkuante zong nauno hangin lungdam in nangma tungah hong kilamthak zawkna uh hong hisak toto ta in. Vektham pawlpi sungah Topa aw, ka theih khak lo damlohna a neite mihingte in kitelpih zo kei ung. Nangman Topa a thei ka Pasian na hi, hong hehpih inla, na pawlpi mi inn lusik in ah hong vak inla, pumpi taksa damlote in damna, khalam a zawngkhal mite in khalam tha hong guatsak inla, Kha Siangtho hopihna, Kha Siangtho lawhna ngah in, nangma thu sungah lawp mahmah zawkna hong nei theisak ngiat ta in. Topa thu kong nget uh ciangin a val nangma deihna tawh kituak lo kong pulak khakte uh hong hepkhiatsak inla, kote deihna kong pulakna uh ah ka kitangsap pen uh zong Topa hong pulak kha lo thei ding hi ung. Tuni tu ciangciang kong nget uh ciang hong pia bek hi loin kong nget ma un ka kitangsap bangbang uh hong sik vanglian Pa Pasian khatvei na min siangtho panin lungdam thu kong ko uh hi. Ka neih lai ka hunte vaite khempeuh nong gualzawhpih ding, muandang suandang nei lo itna tongtan ka Topa Jesu min suangin na hehpih ngenin khatvei na mai nong kiap kik ung sa in vanglian Pa Pasian. Amen. Kicing tak le kician taka huam thungetna hong neihsak ahi Upa pa tungah lungdam mahmah hang. Ngin tuni-in hih munah Pasian a it a zahtak a, ama thu a lunggulh a hong pai a tate khempeuh le online pana hong kikhawm mimal khempeuhte hih lai mun panin lungdam mahmah ung ci-in Topa min tawh thupha kong paih hi. Tu-in ah i ngaklah mahmah hi. Kha an vakna, Pasian kammal tawh thapiakna, Pa Ua Lian amah a sam hi ning, hun khempeuh amah ap ni. Lungdam. Hello, hello. Hih bangin ah Sabbath dawn hun nuamte ngah thei-in i Topa Pasian in hong kemin thupha hong pia-in hih ci banga hun nuam hong zangsak i Topa minthang tawntung ta hen. Tukal sung pen kei zong hun zat hun ngah cih ka theih a kipan ka kithawithawi, ka kithawithawi hi-in ah, a hun ngah lo bek tham lo-in ah tua kawmkal mah kithawi veve. Bang thu gen leng hoih dih hiam? Ngaihsut bang tam zezen mete. Lungsim sung khawngah thu gengen mai hi ve. Nidangin bangteng gen khin a, tun bang gen dih ka hiam ci ei zongin, min bangteng gen khin a, ken bang gen leng hoih dih hiam ci khawng ngaihsunsun, ka ngaihsutsut teh a kigen nai lo omna om lo ahi ve. A gen siam pen hi leng zong i gen dih zong honpi khat om dih. Ahi zongin ah gen siam lo sawnsawn lai ih ciangah i gen dih pen hamsa mahmah hi mete. In ah tu ciang dongah bang thu gen leng hoih dih hiam ci-a ngaihsunsun lai, ka thulu dih a ngaihsun zo nai lo. In Lai Siangtho mun pawlkhat teel mate. Tel in ah, ahi zongin ah Lai Siangtho mun tawh ka thu kituak dih maw, kituak lo dih maw cih pen zong kituak lo mai thei maw? Tua nong na ngaidam leuteh. Kei pen Manglai ci leng lah ahi cipi i theihsa mah. Siam loh cipi a siam lo. Zolai ci leng, Kawlpi ah Zolai sang ka kah pen tanlang, tanlang kah a man in ah, tua tanlang pen kha nih sung hi maw? Kha nih, kha nih maw, kha khat maw, tel lian lo. Tua sungah kah in ah, tua nangawn zong pen tintan sin kha lo hing. Bang hang hiam cih leh tua ni pen Sabbath ni tawh kituak lian ahih manin ah tintan sin lo, graduate lo, hih lam pau leh graduate lo suak ve ning maw? A ong zo lo, letmat a ngah zo lo suak ing. Tua ahih manin ah lai simna khawng ah zong a kipelh luamluam khawng zong om, kha kha leh zong om thei. In ah, a hiang a hoih thei pen in ah hong hanciam dih hing. Tu laitak i leitung dinmun ngaihsun leng, sih theih nat theihna a tuamtuam i kimah hong kimvelin huih lakah hong do in, kei bang tuma kha nih kim khawng khat in maw, nat ci piana kai ve. Kal nih sung tawntung an ka nek hang lut lo. Sikkeu khat, sikkeu nih neh, pawlkhat lawkhia kik, tui dawn lawkhia kik, keu ci pia keu cip. Tun ei Zomi lakte pen hong phadawm in ah, tua dan a a thuak pen minam dangte lakah hong pai ta. Pasian in ah bang zahtakin hong kem hiam cih leh, tua hun sungin ah bang ngaihsut malmel zong om nawn lo hi. Pasian thu zong kingaihsun zo nawn lo. Kei si dih hi tai ngei Topa aw, cih nading nangawn zong i lungsim sungah tua zong om nawn lo. Am ci pia, am cip, tha zawm cip. Dailen buk pai pen a nai theithei a ka lup ci leng, a dailen buk tawh kinai thei khan a ka lup pen, tua kikawmkal ah tawlngakna mun, mun nih mun thum bang om leh a ut lai hi. Kawmte len kawm in ah hih ci pai in gim ci pia gim, dailen buk tung sung pai ziahziah. Tha a bei kawmkal ah sung pai sawnsawn ahih cianga bei tektek. Zatui bangzah taka i ne zongin ah damna zatui hi lo. A zatui pen a kimu nai lo hi mawk ven. Coronavirus zatui pen om lo hi mawk ahih cianga, pawlkhatte bang zato tun dih bang a kidah hi liang ahi ve. Zato tung le a zatui om tuan lo ahih cianga tua ci koih cip. Khan sungah siavuan siamahte zong ua lut ngam lo. Bang cih dih, siavuante kisam nawn lo maw leh? Ahi hangin ah siavuante siavuan i Pa Pasian in ah damna hong pia veve hi mede. A zatui om lo hi ta se mah leh damna kingah hi. Topa minthang tawntung ta hen. Tua virus teng hong kizel in ah i leitung nuntakna hong kilamdang lian, antang khawng delh pah ngeingai, vanteng mangte bang tissue khawng delh pah ngeingai, kithoh ziahziah, kila ziahziah, na lei dih nangawn zong om nawn lo. A hiang lem toto ahi na, kipuk si lian sam lo. A mawkna khawng hamsa mahmah hi cih kawmkal ah a mawkna kithoh theihna khawng om lai veve ve. Topan lampi hong honsak, lampi hong honsak. Antang khawng om nawn lo ci, a hiang ip khat ip nih ua teng a kila thei. Ko inn ah la un mede, i vaiba sung khawngah antang kisam na om ua leh ko inn ah la un. hong hawm thei ung, a ci khawng om e. Tua khit ciang, tua natna kawmkalah tu-in i vaibate ah bang khat le khat, nila ngala pian pawl khawng in ne mede, kici ziahziah pian in, ahi hangin tua teng pen kimaingapna vive hi zaw leuleu maw. Kimaingap mana kici in pawlkhat ten a genten pen gen ziau ahi na. Biakinn kizang nawn lo. Online vive ah kikhawm ziau. Pawlkhatte zongsang lua kisa. A phone maw, a computer maw, mun khatah honsa koih, na sepsan, a pualamah bang sem maw, an huan maw, ei zong koih a vaksan maw, mawtaw tungah phone khat tawi, hong zong en khol lo, a aw bang mi khawng tawh kiho bang hileh, a aw bang nawngkai zawzen ahih ciangah, a aw mitsak khiam, mi tawh kiho phot cih khawng e. Tua khit ciang Facebook te khawng kitamzat ta. Lai Siangtho sim hun dih zong om nawn lo. I hunte, i hun zat dante Satan in hong guksak zel. A munmun pana hong guksak hi. Nidangin ah Lai Siangtho paih khat paih nih ni khat in kisim zel. Tuhun ciang tua Lai Siangtho mun phone bangah Lai Siangtho bang koih zezen mede. Lai Siangtho koih inah Lai Siangtho thakhat ang lut liana le a Lai Siangtho pen phiat ziau inah a Facebook lam khawngah tai. Tua ciang Facebook pawlkhatte ah Lai Siangtho mun kigelh leuleu ahih cianga tua a Lai Siangtho mun teng nawngkai sa zawzek phial, zut to zalzal, paisak to zalzal, heh bang heh phial le kilawm mede. I hunte pen Satan in hong guksak ta hi. I buai theihtheih nadia natna tuamtuam kituak ta hi. Ngaihsut dih kilawm mahmah hi. No bang na ci uh diam thei keng. Kei bang ka Lai Siangtho sim hun tawm mahmah ta hi ve. Lai Siangtho ka sim leh phone sunga bek sim pian ta. Lai Siangtho bu pen uah tau tungah om cip ta. Pasian thu i ngaih leh phone sunga tua bek. Tua nangawn zong a Pasian thu pen i zak sasa pian hong hi mawk ta ih cianga kizut to zalzal leuleu. I hunte ngaihsun to ni. En koici zat, ken koici zat, nang koici zat. Ngaihsut huai hong hi ta hi. Tun sang kah dante a sangin a zong pai kul nawn lo. Online pana ei sang kah ziau. Ka innah, sang kahte pawl pen aana pian hi mawk ahih cianga computer mai-ah tut thapai kul. Ei kikhopte pen aana hi pha lo mawk ahih cianga a computer mai-ah tu kei lel le zong biahtana lo. Zoom tawh bang ahih leh uah a Zoom ah a min dawk ziau le leh ciah, aw, hi in a en en mah hi ei. A mel suaksak lo. Aw, mi tua zah pha ngei. 20 bang i phak le pen bel, a ngai lo 10 bang pen om thei di ei ve. 10 khawngin ngai di, tua zong tichia di hiam, cih khat hi lai maw? Ei i Zoom-te bang 15 a phak dih pen hamsa pian tai ve maw? Tua leh pawlkhatte zong om thei tuan lo ahih cianga, a Facebook mah zang nuam veve ahih cianga, koi sungah va pai live kiaukiau zel cih khawngin, aw, no tua tengah pai maw? Zen. Ahi, A kikhawmte in ah, a kikhawm lo ua tenga paite va mu ahih ciangah, e, i lawmte tua tenga pai ve e, ci. E, ei zong bang i cih dia. A kikhop ding sanga, kikhopna i om ding sanga, painopna lungsim pen hong om to ta hi. Satan in pen hong nakzol, hong nakzol mahmah. I vanzat nengnengte tungtawn panin ah hong pan ta. Zawh a ciang zo mang ta hi. I hun zat dan ding hoih takin ah gelto ciatciat zo in hi leng bangzah taka hoih ding mete. No bek hong ci hi lo hing. Kei zong ka ngaihsut, kei i, ken lim ka sak mana, kei a ding kisam ka sak mana ken hong gen hi zaw ing. Kinaksap mahmah hi. Tua khit ciang, tua panin ah bang hong hi to leuleu hiam cih leh upna, i upna pen lampial thei ding dan a hong paito ta hi ve. Hiah Lai Siangtho mun khat, Johan lian 3 a neu 36 ah, tua ahih manin Tapa a um mi peuhmah nungta tawntung ding a, Tapa thu a mang lote in nuntakna mu lo ding a, amaute tungah Pasian heh tawntung ding hi, a ci hi. Pasian heh tawntung ding ci mawk ahi ve. Tua ahih leh Pasian heh, en Pasian thu zui zaw ding maw, leitung thu zui zaw ding? Lamka hong om tak ciangin ah Pasian lam pen kikhawm ding hi a, a khat zaw pen kikhawm lo ding hi a, ei kei leh hua tengah pak pai ding hi a, zu pai ding hi a, mun khat peuhpeuh pai ding hi a, i lawm i gualte tawh kikholh ding hi a, pai ding va kikhawl ding, lawm le gual tawh va kikhawm ding, va kikhawl ding ah, Pasian thu va kikum ding zong hi leh lam khat lai, hoih lai. In ah, a tua hi lo in ah, a Pasian thu kikup sangin ah, a dang thu kikup pen nuam kisa zaw sek lai hi. Hih i natna vai hangin pen, i hun pen tampi tak, Satan in hong kai zalzal hi ve. Hong kaikai, hong lala ta. Tua ahih manin ah ngaihsut ding ah hun le nite nunung, hun nunung hong hi ta ahih manin ah i hunte koici zat a, koici zek a, bangteng ngaihsut huai ta hiam? Tua pen engsa, inn lamdan le i engsa i ngaihsut ding, nisim naisim i hun zat dan, ken koici zat, nang koici zat, mi in koici zat, koici danin Pasian in deih i khensat ding tua thupi mahmah hi. Pasian tawh kinai nadingin lampi a zong thei, lampi a mu thei, Pasian a naih semsemte Topa'n hong hisak ta hen. Peter lian 3, Peter lian 3 a neu 8 ah, a tawpna note khempeuh khat le khat kithuhual un, kithuakpih un, sanggam bangin ki-it unla, kikhuatuah in kiniamkhiat tuah ciat un. Kiniamkhiat ciat un, dena Lai Siangtho, hun nung simna la kiniamkhiat un, ahi ve. Bangteng gen hiam cih leh, khat le khat kithuhual ding ci maw? Nambat khat, kithuhual ding, kithuakpih ding, sanggam bangin ki-it ding. Itna, kithuakpihna, kithuhualna itna nei leng bel kithuakpih zo maw? Tua khat zong om. Kikhuatuah in kiniamkhiat un, kiniamkhiat di, kikhuatuah di, kiniamkhiat di. Tua pen a thupi mahmah. Hih a Lai Siangtho mahmah ah zong a tawpna ah hi zen ahi ve. A tawpna ah tua teng a kisam na hi hi. A nuai a simsuk lai leng gitlohna, gitlohna in na thuk kei un ci. Gitlohna pen gitlohna tawh thuk lo di. Va zawh sawm lo di. Hi limlim. Gitlohna lam tawh zawh sawm lo di. Kiniamkhiatna tawh zawh sawm di. Mi nih kitawng. A khat pan ah, hih pa mahmah ka thuk zawh mateng ahi ve. Ka hih kik zawh mateng. Ken hih kik kei leng bang ci, a thuhoih lam pana aman la leuleu in, ken hih kik kei leng Pasian in amah hih ding na lua ding hi, hehpih huai sa lua ing. Thuhoih bang suah kik zezen mede. Tua mah banga i nuntakna ah a hoih lo kim lai, a hoih khawng zong kisuah kha thei zel hi. A hoih lama hih ci kaih kai maw? A taktaka a thei Pasian ahih manin Pasian in hong tel ding hi. I thu pen hoih maw, hoih lo maw? Dena mi nih kitawngte a khat pa bangin ah, ken thuk kei leng Pasian in thuk mawk deih teh na lua ding hi, Pasian in thuk le na lua ding ahih manin ah ken thuk ning, hehpih huai lua hi. Thuhoih suah zezen mede. Tuate dana i nuntaknate ah hoihtak i ngaihsut ding, Pasian i deih thuhkikna. Tua i ngaihsut ding thupi hi. A nuai-ah simsuk lai leng, hong engkote engko thuk loin thupha na pia zaw un. Tua bel hamsa mahmah hi. Ka nasepna uhah mivom pite khat om ahi ve. Thuak cipi-a ka thuak uh, thuak lah mahmah, ka lawmte ngun zong lel, lel a cipi-a lel. A tawpkhakna kei nangawnin zong hamsa ka sak mahmah. Thupha pen a kipia zo nawn lo hi ta hi ve. Tawp a masa lam bang bel a lungsim a nem nading, ei zong ei tawh kikholh theih nading, a lungsim hoih theih nading, a tuamtuam thu ngetsaksak. Piang mahmah lo, hong sia semsem, sia semsem. Nasep ka lut cil lai-in ah, min bang ci hiam cih leh, hih pa zong a sawt pen kha guk, kha guk kan sem kenteh a ci ahi ve. Tun a kum thum bang a hong hi to ta maw? Lamdang veve hi aw. A lamdang veve. Ka lawmteng bangin ah, nang om kei leteh ko zong thuak zo kei nung, ko zong taikhia nung a ci ngeungeu eh. Ka cihnopna in, ken thuak zo ing a ci hi lo. A masa lamin thupha ka piakpiak a thu ka ngensaksak hangin, a tawpna lamah, hih nu cik ciang a si tam maw cih pian kingaihsun ta maw ka hi ve. Thupha piak ding cih thadah, a masa lamin thupha piapiate in a pi ing. Tawpkhakna lamah thupha kipia zo nawn lo hi. Hamsa mahmah hi. Ahi hangin Pasian in thuak zawhna hong pia lai. Thuak zo lai. Ka lawmteng bang bel mun dangah nasep kizong le hoih ding hiam a cici hon khat om ahi ve. Tua dan kawmkal panin ah Pasian in ah thuak zawhna hong pia hi. Thupha pen i thuk kik ding hamsa mahmah hi. Ahi hangin Lai Siangtho sungah thupha na pia un ci mawk ahih teh, thupha mah i piak ding kisam hi. Thu i ngetsak ding kisam hi. Ei hong galbawlte bang hangin hong galbawl hiam? A lungsim a hoih nading, Pasian in a lungsim a hoihsak nading thu i ngetsak ding kisam hi. Tua hileh a tawpkhakna ah a phi ngah tak ciang a nuam mahmah, ei hong it penpente hong suak thei ding hi. Bang hang hiam cihleh thupha khat na luah theih nadingun hih thu dinga note hong kisam ahi hi. A hangin nuntakna it, nuntakna it a, nihoihte a mu nuam peuhmah in gitlohna pan a lei le zuauphuahna pan a mukte kem pelmawh ding hi. I lei le i mukte kep mahmah ding kisam ci hi. I lungsim ngaihsutna panin ah i vaibate zong, i lungsim ngaihsutna panin ah i khutte in ah na hong sem in ah, ei zong i Facebook te ah, ei zong in ah i Messenger te ah, ei zong in ah friend zel, friend lo zel, ei na, pawlkhatte bang ki-friend kei leh a bang hang friend lo tua ka cih man ei tam maw? A lungsim sungah na nuam lo khin ta hi ve. Thu honkhat na pua khin ta, na pua khin ta. Tua in Pasian tawh i kizopna pen tampi tak hong khaktan zo. Tuate ah zong i kidop ding i kisamsa ing. A banin, tawmcik paisuk lai ni aw. A hangin Topa mit in mi thumaante mitsuan a, a bil in amaute thungetna ngai hi. Ahi hangin gitlohna a hihte Topa in a lang-et hi. Gen behbeh zong kul nawn kei, kician mahmah ta. Online pana ngente ahi zongin, hih tengah a zakhate ahi zongin, i Topa Pasian in ah mi tungah na hoih a sem leh a khuavak a tangsak mite thupha a pia zo dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Lungdam. Tawpna la. Pasian hong hehpihna thupha. Bangci bang hiam thei kei, ahi hang ka upna ka thei hi, amah muanhuai hi, ken ka thei zo hi. Amah tung ka piaksate zong kem zo ding hi tua hi dong. Topa mai ken ka mu ma-in a pha a sia tua ding. Gentheihna ding nopsakna ding bang ka sunsiat thei kei. Ahi hang ka upna ka thei hi, amah muanhuai hi, ken ka thei zo hi. Amah tung ka piaksate zong kem zo ding hi tua ni dong. Lungdam kohna nei ni. Hong cing hong kem tawntung Abraham, Isaac, Jacob Pasian kong biak uh Topa Pasian aw. Topa, Sabbath hun dawn kikhopnate ah nangmah in nong zawhpih manin lungdam thu kong puak uh hi. Topa Pasian, zan khuamial hun sung hong cingkem inla Topa, Sabbath sun hun phate zong nuamtakin a zang thei kik dingin mimal khat ciat online pana hong ente ahi zongin pawlpi mi a kuama ciat khempeuh Topa nangmah in thupha hong piak suksak ta in. Topa Pasian, ka manawh nading uh lampite Topa, nangmah hong zuan, nangma deihna bangin a gamtang a kalsuan na tate hong hisak in. Vai khempeuh Topa Pasian, kote deihna bang hi loin nangma deihna bangin nong zawhpih deih dingin Jesu min suangin ngen kong biak Topa Pasian aw. Amen. Lungdam ei, lungdam.